Le, vawizan Pathien chibai buk le chawimawi dinga hunghai popo Pathien malsawmna thar tak donga hun hmang dingin ei hang ditsak tak zet cheu a nih. Pathien thu tiem ei tih. Chuleiin aw Israel, i chunga hieng ang hin ka thaw ding a nih, i chunga hi hi ka thaw ding a ni leiin, aw Israel, i Pathien chu tuok dingin insiem zo rawh. Lalpan a thu thar takin mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina ka nei zo a, worship team han hun an hung lak zawm nghal ding a nih, ṭawngṭai ei tih. Lalpa Pathien ropui iengkim thaw theitu, i ṭhatna, i ngilneina kan chunga mi la suklang pekin, hi vawizan huna beiruol intuokkhawm program a bul ṭan thei ni mi siem a, kan lawma i hming ropui inpakin lawmthu kan hril che. Nangin lunginsiet takin program item tin mi hmangpui la, hi intuokkhawm program hi Lalpa hlawkpui ngei thei dingin kan rengilin mi siem thar dingin i lunginsietna kan ngen a. Nangma tuok dinga kan inbuotsai mekna hin Lalpa, sim ding, bansan ding, tlansan ding tam tak kan neihai khawm tlansan a, nangma chibai buk dinga inbuotsaina ṭha lem nei thei dingin fe khawmtuhai popo mi umpuiin le, inpakna hla kan sak ding le kan ngaithlak ding dam, i thu thienghlim hril le ngaithlaka um dinghai thar taka mal mi sawm dingin, pek dingin mi sandamtu ropui Lal Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Le, Pathien lunginsietna zarin hi beiruol intuokkhawm ei lo nghak em em Pathienin a mi ṭhuoi tlung a. Lawm um a, eini centre-a hin Ngurte inthoka hi Muolvaiphei chen khaw sari ei ni a. Khaw sari fe khawm ding chu nei la hei tam rak naw a. Amiruokchu Pathienin mi tam lem a mi ṭhuoi khawm pei dinga hi ngai ei ta. Chun hi ei hun hi tawi khawp el a. Chuleiin chun lungril le ti tak zeta Pathien inpak le chawimawi dingin, Pathien rawl hre dingin ei lungril inbuotsai inla ti ei nuom a. Hi vawizan hei ṭan ei ta, zinga zan ei zo el ding a na. Chu sung hun tawite sung chu lungril le ti tak zeta Pathien ei inpak a, ei chawimawi bik chun malsawmna ei dong ding a nih. Pathien hin thu a inthokin a mi biek hlak a, hla a inthok khawmin a mi biek hlak a nih. Chuleiin chun hlim takin Pathien rawl hriet tumin lungril le ti tak zetin Pathien inpak le chawimawi dingin vawizan kohran mipuihai inbuotsai inla tiin ngenna fielna ei hang siem a nih. Ei hla hmasa taka dingin, Ngai rawh, sang sawmhai rawl ri chun inpakna ropui an rem, tiin Pathien a inpak ei tih. Ngai rawh, sang sawmhai rawl an ri chun inpakna ropui an rem. Ropui an rem. Isun khawvel ro a rel a. Khawvel ro a rel. Van mipuihai chu an lawm. Mipuihai chu an lawm. En rawh, van chungpa chunga Isun khawvel ro a rel. Isun khawvel ro a rel. Hallelujah, Isun khawvel ro a rel. Hi vawizan program ding lang tiem lang ei tih. Meeting chairman, Upa Paulinmawi ti kha ruota um kha damnawna leiin hospital tiengin enkawlin a um a. Kei Upa Lalruotnghak Muolvaipheiin hi lai hun hi ka hung hluo lem an ta. Thawlawm inhlantu Upa Lalṭhavel Muolvaiphei. Hla pawl Peniel Church Christian Ṭhalai Pawl. Speaker Pastor Lalthoruol Ngurte. Benediction Reverend Josa Hmingthang BCN, BSN a ni ding a nih. Le thawlawm lakkhawmna nei ei ta, thilpeka Pathien chibai buk ding ei ni a, lakhawmtu dinghaiin hung lakhawm pek hai sien la, chu zoa chun an hlantu ding Upa Lalṭhavel ei ko ding a nih. Inhlanna hun ei nei phat mipui ei rengin ei ngir ding ni sien la. Le lakhawm hai sien ṭhang a tih. Thuhrilin ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, Pathien ropui le inzaum. Lunginsietna rorel ka hun mi hla pek titu na ti ang elin hi September thla beiruol zan 20, tarik ni 27 a bul mi ṭanpui a, Ngurte, Saikot le Muolvaiphei hai le intuokkhawmna program hlimum taka mi ṭhuoi tlung leiin a tharin lawmthu kan hril che a. Chu zara chun Lalpa hi kan phal lang le kan nei ang tawk thawlawmhai kan hung chawi khawm a. Hienghai po po hi chawi khawma um hi petuhai ta dinga malsawmna le Lalpa hi sum le pai khawm ni sien la, i ram an hnuoina suk dawmsangtu le hrat nawna sukhrattu hmangruo hlu taka mi pawm pek ding i kut thienghlima kan Lalpa Isu hmingin kan hung inhlan che. Amen. Thawlawm zinga tienghai khawm, hai khang khan a dawlin ei dawl pei ding a nih ti chu meeting chairman hai hnunga hung hmang pei dinghai khawm nei hriet ding ni sien la. Le Pathien inpakna hla pawl lo ngaithla ngei ta, Peniel Church Christian Ṭhalai Pawl hai hang ko zawm nghal ei tih. Kum 2025 September beiruol intukkhawm mi ṭhuoi tlungtu ei Pa Pathien chu inpakin um sien la. Keini Peniel Christian Ṭhalai Pawl hai Pathien inpaka chawimawina rawngbawlna hun kawt mi hung pektu Presbytery nu le pai kuoma lawmthu kan hung hril a nih. Pathien ropuina dingin Lalpa hung nawkna ti hla hung sak kan tih. Pathien thucha hriltu ding, Pastor Lalthoruol, Pathien thucha hril dingin tuhin ei hang ko nghal ni ta raw se. Le vawizanin hun hlu tak pek an kei um a. Tuiṭhaphai Presbytery-a kohran pakhat chungtienga inkhawm kawpna ka thuhrilna ding a nia, ka lawm khawp el a. Mi ruottu Standing Committee chung khawm lawmthu kan hril a. Chuong lai zing chun ei beiruol intuok khawm thuhrilna ei subject hril hawngtu dinga ka ngir leiin hawphurna ruk tak kei nei a. Lungril takin mi ṭawngṭaipui ding kan fiel cheu ni raw se. Chun ei thupui hi Israelhai chanchin chieng taka sui a ṭul leiin vawizan chuong sui met an lai ing nuom a. History sui ding ei ni leiin a lo sawt met a ni khawmin, nghawk lo um pal a ni khawmin thei tawpin lungril ṭhang lo kan la ngai ta. Ei thupui hi ieng leia hung suok am a na ti kha a background tieng ei fepui nuom met a nih. Pathien thu tiem langna nei nghal ei ta. Chu zoa Pathien kawlṭhangpuina ei ngen ding a nih. Amos bung 4 tiem dawkin um ta chu ei tiem lang nawk ding a nih. Chang 11 a inthawk khan tiem ei tih. Sodom le Gomorra khuo chu Pathienin a sukchim lai angin nangni lai mi ṭhenkhat ka sukchim a. Thingkang ut la suok angin na. Chuong khawm chun ka kuoma in hung kir nawh, Lalpa chun a tih. Chuleiin aw Israel, i chunga hieng ang hin ka thaw ding a nih. I chunga hi hi ka thaw ding a ni leiin, aw Israel, i Pathien chu tuok dingin insiem zo rawh. Pakhat dang la zuk tiem nawk ei tih. Thupuong suok bung 22, chang 12. Ngai ta u, ka hung vak ding a nih, mitin an thilthaw ang peia pek dingin ka lawmman ka kuoma um. Pathien thu tak ei suklang chu ei chan senga thar takin Pathienin mal mi sawm pek raw se. Pathien kawlṭhangpuina ngen ei tih. Pathien ropui le inzaum Pa dit tak Pa vana mi, hun sawt taka inthawka ruota lo um le lekhatui lo ziek ta chu Lalpa hi vawizan hi lai hmuna hin beiruol intuok khawm khuo iemani zat Lalpa kan zuk nei a. Lalpa mi hi zat i mi ṭhuoi tlung a, a bik takin kei khawm hi lai hmuna Lalpa ngir thei dinga nangman i ṭhatna i zar kan zo, i min zotir leiin i hmingin Pa kan lawmthu kan hril che a nih. Nisienlakhawm Lalpa, chu chau chu ka la dit tawk naw a. Lalpa i mi ngirpui ta si si hin chu nangma i thu inhril dik takhai Lalpa hre suok thei ding le hril suok thei dingin i Thlarauin mi ṭhangpui la. A sawt a sei hril loa Lalpa ngaituhai khawmin thlum taka ngai thei dingin nangman kan rengin mi ṭhangpui ding chein le Lalpa insiem thar kan ṭulnahai a thar taka Lalpa kan chan senga kan rengin mi hriettir ding chein chuonghai chu i ropuina dingin a mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che. Amen. Israelhai chanchin ei sui met ding a nih a. Chu chu ei Amos besanin ei sui met tum a nih. Israelhai hi a tawi zawng deuin Jordan ral an hung kai inthawk khan Kanaan ram an lut a nih ti ei hriet seng a. Kha Kanaan ram an lut a inthawk khan Gilgal-a an inkem ṭan a. Gilgal chu Jeriko ep taka um a nih a. Jeriko kul chu an hung hne ban ta a. Chuongchun an hung hne ban khan an indar zau pei, indar zau pei a. Hun hung sawt chun hnam hran anga um, inhriet pawna um ta lo. A chi chia umin khang khan an um ṭan ta a nih. Chu chun, chu lei tak chun Amos ziek hin Judahai chunga Pathien lungsenna a hran a ziek a, Israelhai chunga Pathien lungsenna a hran a ziek a, Samarihai chunga Pathien lungsenna a hran a ziek a nih. An hrem, a hrem dan ding khawm a ziek a ni leiin nguk takin vawisuna ei tulai nunhai le an hme hle ding a nih a. Amiruokchu ei ke hme hman vawng naw ding a nih a. Ei lungril senga lo ngaituo zui dingin ei infiel bawk a nih. Amos bung 4 chang 12, tuta ei zuk tiem zo chau kha hre zing ei ta. Hi taka Israelhai hang sui hmasa phawt ei ta. Israelhai hi hnam 12-hai kha tuta Kanaan ram an lut hnunga an ram delhai chu Kanaan ram tiin tulai hriet an ta naw a, tulai hriet inlar deu deuhai chu Kanaan ti dam, mi ni lo, Tyre ti dam, Sidon, Lebanon, Ashdod, Gaza, Israel, Jericho le Jerusalem tihai dama hriet lar a hung ni ta, Hebron, Palestine, Jordan, Syria tihai ei fe zung zung ding a nih. Suolna hran hran an nei a, hrem dan ding khawm a hran hranin tu Israel hnam 12-hai chu a bik takin Juda, Israel, Samari hai chanchin a ziek a nih. Judahai chengna hang en hmasa tak ei ta. Judahai chengna hi Jerusalem a inthoka sim tieng panga um an na, tuipui thi thlang tienga um an ni bawk a nih. Juda khuoa hin tu hnam hnam an um a, Israel hnam chu tuhai am an um a en ei ta. Juda hnam an um a, chun Benjamin hnam an um bawk a, chun Levi chi, Levi hnam an um bawk a nih. Hieng hnam le an thlahai Juda hnam hin an um a nih, Juda khuoa hin an um a nih. Tu chen an khawpui chu Jerusalem a nih. Tu chena Israel hnam 12-hai laia fie taka, fel taka sui thei chu hihai thlahai chau hi an nih. Chu chu a san a ke hril pei ding a nih. Hi Juda a inthok hin Genesis bung 49 chang 10 a en chun, Lal hmawl chu Juda a inthokin bo naw ni tiin a lo suklang nghe nghe kha vawisun ni chen an ni. A inthokin ei Lalpa Isu Krista hung pieng a, vawisun ni chena an chanchin sui theihai chu a nih. Amos, ei Bible en chun chu Amos ziek kha ei zuk en deu tak ding a ni leiin, bung 2 chang 4 a inthoka chang 5 en chun, an chunga Pathien lungsenna, Judahai chunga Pathien lungsenna chieng takin hmu dingin a um a. Chuonghai chu Pathien le anni kara thuthlung an bawsiet ta leiin, Pathien le anni kara thuthlung an lo bawsiet ta leiin, a thupêkhai khawm an bawsiet ta leiin, Pathien le an laichinna bulpui, a foundation an hnawl ta leiin, Pathien dan 10 pêkhai khawm bawsiein nep takin an sie ta leiin, an pahai thil ching ṭha lo khel hril khawm an ching ve ta bawk leiin, chu el khela milim pathien an biek leiin, Pathienin an chunga a lung a sen bek bek a nih. Timothe zieka a ti ang elin, Pathien ngaisakna hawina nei an ta, nisienlakhawm a thilthawtheina chu awi naw ni hai a ti ang el khan, hi lai huna Judahai chan khawm a um ve a nih. Chu chu Pathienin a lungsen nawna san chu a tawksan el naw a, Pathien a hrem dan ding a hril zui nghal bawk a nih. Chang 4 le chang 6-a khan ei en a. A hremna sukbo naw ning, Juda chunga chun mei tir ka ta, Jerusalem inhai chu kang vawng a tih, a hung ti ta. Hi hi a chieng nawk zuol chun Jeremia bung 25 chang 9 inthoka chang 11 le chang 11 khawmin chieng takin a ziek a, zuk tiem lang nghe nghe ngei tih. Pathien a hrem tum dan hi. Ngai ta u, mi tir ka ta, hmar rama inthok chun sungkuohai po po chu ko ka tih. Lalpa chun a tih. Chun ka siehlaw Babulon lal Nebukadnezzar kuoma chun mi tir ka ta, anni chu hi ram le a hluotuhai le a vel hnamhai po po chunga do dingin hung ṭhuoi ka ta. Chuongchun anni suksie let der ka ta, mak ti ding le inchekna ding le kumkhuo rausana ka siem ding a nih. Chu naw khawm anni lai inthok chun hlimna rawl dam, lawmna rawl dam, mo neitu rawl dam, Mo rawl dam, bu rawtna ri dam, sathau khawnvar varna dam chu sukbo ka ta, sukbo ka ti. Chuongchun hi rama, hi ram pumpui hi rausan le mak tia um a ta, a nasa bek bek a nih. Hnamhai chun kum 70 sung Babylon lal rawng chu bawl an tih. Hi hi a tak ngeiin BC 597 khan vel khan a tlung a, chu chu Lalhai pahnina, bung 2 chang 5 inthoka chang 25. Lalhai pahnina, bung 25, chang 8 inthoka 17 chieng takin ei hmu a. Chun Jeremia bung 53, chang 13 khawm ei hmu bawk a nih. Hi taka a ṭhuoitu ding lal khawm a hming a ziek lang vawng a. Zawlnei Jeremia hin Nebuchadnezzar a ni ding thu a lo hril lawk a. Chu chu a tak ngeiin a hung tlung ta. Babylon sala dingin Juda chi, Benjamin chi le Levi chi a mihai chu an ṭhuoi ta hum hum a ni hi kum hin. Chuongchun Babylon sala hin thawk thum ṭhuoiin an um a. Chuonghai chu thawk thumhai khawm chu lang met an la naw um a. A history sina san tak chu vawisuna an chanchin ṭha nawhai le Pathien lungsenna inthokin insukdawk ei nuom lei a nih. A thawk khatna hin mithiemhai chun BC 605 vel an inti a, BCE an ti a, tulai ṭawng taka chun. Tienlai khan BC ti a, tulai chu scholar-in BCE an ti a, before Christian era an ti a, BCE ei hmang lem ding a nih. Babylon sala Nebuchadnezzar inlalna, Nebuchadnezzar pahnina inlal lai khan an hung run a, chuongchun lal sungkuohai a bikin, lal sungkuohai le hi huna hin Daniel ngei khawm ṭhuoiin a um a nih. Chuongchun Babylon sala chun an ṭhuoi a, hi huna mi hi Zerubbabel a ruoiin Juda saltanghai chu a hung ṭhuoi suok nawk a nih. A thawk hnina en chun BCE 597 khan Jehoiakim inlal lai, Babylon bawk a hung nawk a, hung run nawk a. Chutaka chun Ezekiel, zawlnei Ezekiel ṭhangin Babylon sal tieng tam a tam ṭhuoi hmangin an um nawk a. Chu chu Ezra hmangin, Pathien hmangin a hung ṭhuoi suok nawk a. Chun a thawk thumna chun BC 586 hin nasa takin an hung thawk nawk a. Hi ṭuma hin chu an suksiet nasa hle a, Jerusalem hi. Temple hai an suksiet a. Temple-a Lal Solomonin rangkachakhai thil lu man tam tak tak a siehai kha nasa takin an suosam a, an lak a. A hrat po po, ṭha po po an ṭhuoi vawng a, mi ṭawmkai lohai chau an maksan a nih. Hi hi Nehemia le, Nehemia ruoiin BC 538 khan hung ṭhuoi suok nawk a, chuongchun Jerusalem kul an indin thar ti kha ei hmu bawk a nih. Chu chu Juda chungchanga mi ni sien la, Samari hi Amos-in a ziek lang nawk a hranin, ieng lei am a na ti chun, Samari khawm hi ram del hran nei an ni leiin, Samari rama hin tuhai am an um a ti chun, Joseph, hnam 12 lai Joseph a nauhai, Joseph a thlahai, Ephraim le Manasseh umna a nih. Chun innei pawlhai, Israel mi le hnam danghai innei pawlhai umna a nih a. Hnam dang daia ei ngai el thei, an sakhuo tak khawm, Torah, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy ti kha, hienghai hi, hi hmang takin hi lekhabu inhmang tak a nih. Chuleiin chun anni hi Pathien lungsenna an tuok ve a. Pathien lungsenna chu Amos bung 2 chang 12 inthoka 16 khan ei hmu a. Nisienlakhawm, Nazareth mihai kuoma aw indawn ding an pek a, zawlneihai kuoma thu hril naw ro tiin thu an pek lei a nih. Chu chu lei chun gospel dodaltuhai reng reng vawisun ni chen hin lawmin an suok ngai nawh, inhawi an ti ngai nawh. Chuong el chun hi huna khawm hin zawlneihai thuhril an lo dodal leiin Pathien a lung a sen bek bek a nih. Chutaka chun Pathienin an hrem dan ding, vawisuna Pathien ei chunga, ei hnam chunga, eini Zo hnathlak chunga a hung tlunghai le hin ei lo ngai bel pei ding a nih. Ngai ta u, bu phala sip tawlailir i chil angin in hmuna khan nam ka ti cheu a. Chun mi tlan hrathai hratna chu bo a ta, mi hratin a tha sukhrat thei bawk naw nih, mi hrat tak khawm inhum thei naw nih a, thalngul hmangtu khawm chu ngir thei bawk naw nih, ngal hrat mi khawm inhum thei bawk naw nih, sakawr chung chuong mi khawm inhum thei bawk naw nih a. Chun mi thilthaw thei tak takhai, mi huoisenhai khawm chu saruokin tlan hmang an tih. Tulai ei chanchin le an ang le a nih. Hi hi a tak ngeiin BC 722 khan Assuria-in a hung do a, nasa taka sawisakin an um a nih Samari khuo hi. Tuhin Israel en nawk ei tih. Israel rama hin tuhai am an cheng a, hi lai hun a ni ti chun BC 880 le 720 lai vel khan Israel hi Jerusalem inthoka hmar tieng panga um a nih a, hieng lai huna hin Reuben, Simeon, Dan, Naphtali, Gad, Aser, Isakar, Zebulun, Benjamin, Joseph, hienghai hi an chengna bik a nih. Chun Israel chunga hin Pathien hieng lawm lawma lungsen el hi ieng lei am a na ti en nawk ei ta. Pasiehai an nek sawr bek bek a, Israel ram hin Pathien hnam thlanghai hin pasiehai an nek sawr hi na ti bek bek el a nih Pathienin. A dang taluo chu a um bek bek nawh. Hi taka Amos ziek char hin chu tu chu pasiehai an nek sawr hi vawisuna tulai le hin ei inhme hle, ei inhmepui hle niin ka hriet, ang tiem lang ei tih. Pasiehai nasa takin an nek sawr leiin, tangka mana mi fel an zawr leiin, mi fel a ti chu mi pasie ni si, mi fel tak tak an zawr hlak a nih. Kekawk bun khat mana mi tlasam an zawr leiin, mi rimsi lu chunga pilvut an phul chak ngawi ngawi leiin, tienlai deu khan ei hmusit deuhai lu chunga pilvut ei phul hlak a nih aw, in hriet phak ding chu. Hmusit inentirna a nih, pilvut an phul chak ngawi ngawi, suknat an nuom ngawi ngawi leiin chu ma mi rimsihai kha. Kekawk bun khat mana mi tlasam an zawr hlak leiin, vawisun ni hin a pasie tak ti khawm kekawk mana hang zawr inla chu, na ti naw ding tu khawm a um nawh, laibu kan hun khawm el ding a nih. Nisienlakhawm hieng lai hunin Israelhai hin mihriem pheikhawk bun khat mana an zawr a ni chu, a nasa khawp el a nih. Chun mi rimsihai lampui an sukkawi pek hlak leiin, mi rim zai nemhai ti a, ei Bible-a khan hi hi mi rimsihai, zai nemhai ti tak kha, mi rimsi, ṭawng ngam lo, chapo ngam lo, ieng hril ve ngam lo, zai nem ti thei khawm an nih, mi rimsihai, hnawchep a umhai kha, an lampui an keikawi pek hlak a nih. Chu naka chun hi taka suolna hi, mi pakhat lem chu a pa le nunghak pakhat kuoma Pathien hming sukse dingin an fe hmun khat hlak a, a ti chu. Pa fain nuhmei pakhat an ngaizawng kawp a ni chu. An ngaizawng kawp a, an va umpui chu thuran, Pathien biek ina an va umpui hlak a nih. Puon sie khawmna hmuna, maw, maicham bula, puon sie khamna chunga chun an va zal hlak a ni chu. A nasa veng veng khawp el, Pathien lungsenna hi khawm Pathien chang dan a na reng a nih. Pathien ina chun mi an inchawitir manhai chun uoiin an dawn hlak a nih. Mi an zawrna man dam, mi an chawitir manhai chun hmun dang an zawr, an dawn el khawm ni lo. Pathien ina uoiin chun dawn hlak bawk a nih. Pathien a lungsen bek bek a, Israelhai chunga hin hremna hieng hin an zawt ta a. A danga mi ni naw, Amos-a mi tho kha hmu thei dingin a um a. Amiruokchu Bible ei phet vawng a rem naw ding a ni leiin ken zuk tiem lang zung zung ka ta. Sala fe hmasahai le fe veng an ta. Inzi hlimna bur bur chu bo tang a tih, a ti a nih. Khuo le a sunga um po pohai chu kan mantir ding a nih. In lien chu chim rem rum a ta, in chin khawm chu kak hek huk bawk a tih. A dotu dingin hnam hung ngir suoktir ka ta. Chun Hamath kawtsuo a inthokin Arab vadung chenin suknawmna an ti cheu, Lalpa sipaihai Pathien chun a ti. Chu nia chun sun chang lai chun nisa intlaktir ka ta, nisa sat lai chun hnuoi sukthim ka tih. Chuong nihai chun chu rama chun ṭam tir ka ta, bua ṭam ni loin, tuia ṭam ni loin, tuia ṭamna ni loin, Lalpa thuhrietna ṭamna lem chu a turu khawp el a nih. Lalpa thu chu zawng dingin kil tina tlan an ta, hmu naw ni hai. Ei phing a ṭam chun, ei phing ṭam ei hriet ta chun, ei sunga kawrawng te tina a nih. Iengkhawm a um ta naw a nih tina a nih. Ei dang a char chun, ei taksan tui a um ta naw, tui a mamaw tina a ni ta. Chuleiin chun, Pathien thu tieng Israelhai chun maksan a ta, Pathien Thlarau maksan a ta, Pathien maksan a ta, anni khan Pathien ngaina naw le Pathien thu iengkhawm ta loin a kawrawk tawp ding a ni chu. Ṭam a tla ding a ni chu. Ṭam tlak ding khan a ṭha tieng panga um kha ti maw. Thlarau an ngai ngawi ngawi tieng pang khan naw nih. Pathien thu ngai ngawi ngawi tieng pang khan naw nih. Ei phing a ṭam chun chu, ei phing a kawrawk lai phing a ṭam hlak a nih, iengkhawm a um naw lai phing a ṭam hlak a nih, ei khawp lul lai phing a ṭam ngai nawh. Ei dang a char chun chu ei taksan tui a um ta naw pha pha dang a char hlak a nih. Chuleiin chun Pathien thu tieng pang, Pathien dit zawng tieng pang reng reng kha, anni khan a bo tawp el ding a nih, um ta naw tawp el ding a nih. Ṭam le dangcharna an tlaktir ding a nih. Ṭi um tak el a nih. Tlung in ta, a tawp taka chun, tho nawk der ta naw ti niu. Bung 8 chang 14 khan, tlung in ta, tho nawk der ta naw ti niu. Khu hin ṭi um bek bek chu maw. Hi ang char hin a ti ang char hin, tlung in ta, tho nawk der ta naw ti niu a ti ang hin, Assyria ral hung lien a, BCE 722 khan, a hung run a, sal an ṭhuoi a. A ti ang char tlung in ta, tho nawk der ta naw ti niu a ti ang char hin, an indar ta vawng a. Anni hnam binga ram hluo pakhat khawm vawisun ni chen um ta loin, sui thei khawm um ta loin, hnam 10 inhmanghai chu an hung ni ta. The Lost Tribe tia sap ṭawng hriet an hung ni ta. Hnam 10 inhmanghai an nih. A turu veng veng khawp el a nih. Hi huna Pathien hril huna a hrem huna hi a sawt tak ding vang vang vel a, vawisun ni chen hin khawvela hin a um lem chu um naw ni hai am. Khaw lai lai am an um a. Israel hnam 10 hai hi sui theiin um naw tawp el a ni chu. A rapthlak khawp el a nih, Pathien hremna hi. Nisienlakhawm iengtik amanih Pathienin a lo ko khawm ding thu Deuteronomy bung 28 chang 25 khan ei hmu a. Khawvel hnam tin lai chun kil tin tanga inthokin invak in ta, invak in ti tia Deuteronomy ka ti suol. Isai lem a nih. Chun hnam tin ta dingin inchikna tar suok a ta, Israel hnawt suoka umhai chu ṭhuoi khawm a ta, a ti a nih. Israel hnawt suoka chaveihai chu ṭhuoi khawm a tih tiin Isai bung 11 chang 12 khan ei hmu thei bawk a nih. Amiruokchu chu hun chu iengtik am hung tlung ding chu ei hriet naw a. A turu deu ei ti chu, vawisun nia chavei vawnga hnam 10 zet el zuk um el chu. Eini Hmar hnam pakhat khawm kha eini Hmar po po nekin an tam ding a na. Pathien thu ei awi naw chu chu Hmar hnam bo chu iengkhawm a ni le Pathien ta dingin. Eini Zo hnathlakhai bo chu iengkhawm a ni naw ni ti hi hang hril la, ṭi um tak el a nih. Israel ei suolna le vawisun ei suolna hi hang en hme hme ten lai nuom a. Hmelmahai, ti lo, pasiehai nêksawrna hi nasa takin a hluor ta niin ei hriet a. Ei en a, kum khat lai khan ei pastor laia pakhatin a hril ka hriet a. Khuo pakhata, tlangram khuo pakhata chu hmeithai ṭhangpuina tar pension tia kha an dong fawng a. Amiruokchu a dongtu ding tak khan an dong naw a, bank-a ka hang check chu midang dang officer Churachandpur mi iemani zatin an account-a lo lut vawng a. An hming chu anni ta hming a ni a, an thlalak khawm chu anni thlalak a ni a, account kha anni kau account an lo thun a. Chuongchun a hang man dawktu chu ngaidam an hni nasa ti a. Chu chu a hang man dawk a, na ei ni midang khawm man dawk lo hi a va tam awm de aw. Mi rimsi hmeithaihai, tar pension hai dam maw. Ei ram hi Israel hai le inang lem ta. Tlangrama ka zu um a, housing loan khan lak tawl a. Housing loan hi lakh 3 vel an inti a. Amiruokchu an hmu po kha lakh 1 le chenna kan hmu an inti a. Lakh 1 le chenna chu a tham ral fawng a le mi rimsihai ta dinga sawrkarin ṭhangpuina an pek kha a nasa khawp el a nih. Sawrkar pa hi chu ṭha a nih. Job card a hung pek a. Maw, mi rimsi tak tak hai a ṭhen an chang naw a. A ṭhen chun chu in khata 10 khat dam chang pawl khawm hriet ding an um a nih. Tlangram tieng chu chu. Chuleiin chun mi rimsihai hienga sawrkar ṭhangpuina indik takin lo hmang inla chu material cost hi tuhin khuo pakhata tlangrama chu an buoi lai tak a ni a. An vihaiin kan lak ṭhak naw an ti a. Tulai hlak chu mithiem ṭhalaihai mithmua ṭhalaihai hlem thei ni ta lo hai chu an hung highlight vawng, an hung kei dawk vawng a, tuhin nasa takin an buoi a nih. Chuleiin chun Israelhai suolna kha hla takin sie pal ei tih, eini lai khawmin a um zing a nih ti khawm kha zuk hre thar inla nuom um de. Tlang tangka tlawmte a dingin, nakie khan tangka tlawmte a ding khan mi pakhat an zawr a. Annawleh pheikhawk pakhat man dingin an zawr a. Eini lai khawm tangka tlawmte a dingin mi that ei ngam an ta. Tlangrama ka zu um a, hieng lai hin chu ka hriet bek naw a, hieng lai lam an hung siem a, contractor tu ban ei hriet naw, tlangrama chu ei hriet thei deu vawng a, hung siem hai kha. Chuleiin chun tlangrama zu um a, ei lam siem dan hai khawm khu a nasa khawp el a. Hnai ti ti nei hril ding a nih. Vawizan chu. Voi khat chu Senvona ka um lai. Pastor pa Meiteihai an na lam siem hai kha. Pastor pa Meiteihai lam siem san phan ta la ṭha naw tawl a, nang naw tu tu chu a mi thawpui thei ding an um naw leiin ta vi han an mi ṭhuoi a. Work order an naw le ieng anga siem ding am a na khawm a lekha ka ti le kan nei le ka hriet le an ti a. Kan fe ta tho a. Amiruokchu signboard an tar a, saw a Lungthulien le Senvon lam ṭhe lai khan an tar a, ka lungril ka hriet a, ka va pan veng veng a, ka va en chu. Kan en chieng chu lo en kher kher ngai lo. Black top-in Senvon le Lungthulien kar saw voi thum an siemna lo ni ta. Chu chu tuta mi chu a chunga an hung dap mei mei na inphan deu el. MM 20 vel ding a nih, MM 20 chau ding a lo na. Amiruokchu Meiteihai indik zie chu, ringnawtuhai indik zie chu, inch 1-in an siem a nih. Tharu inzak um taluo, inzak um taluo, ka ta vihai. To chok ka hung pui a. Inzak chu um veng veng ngei el. Vawisuna, chira kai palnahai khawm khu hi. Ieng am ti hriet bik chuong le, chuong am chu um pal thei a nih. Vawisun nin ringnawtu ka hriet chieng tak a na, dang chu hla bek bek ka hriet naw khawm em. Meiteihai ka hriet chieng khawp el a. Eini hung ka hriet, eini lai hung ka hriet chieng tho a. Meiteihai chu lam an siem reng reng hin an siem ṭha naw tak khan black top chu fe reng reng hlak a nih. Buoi naw inla chu ei ram khu black top-in a lut vawng ding a na, poi tak si ta la nih. Eini chu lung a ni i dap suok phak naw tieng hlak a ni chu. A rapthlak ngei el a nih. Paulan Timothe kuoma, tangka sum ngaina hi suol tinreng bul a nih ti hi. Suol tinreng bul, mi that ngamna chen, fak ruk vong, a hlek khom siem loa, fak ruk vong, lungril suok theina a ni leiin, tangka ngaina hi. Judahai khom an lo sietpui a, a naw leh Israelhai khom an lo sietpui a, vawisun ni khomin ei ramin, ei hnamin a sietpui nasa hle a nih. Kohranhai rongbawlnahai khom hang en inla, vawisunin tangka ngaina taluo ngei ti hin la khom hin la um khawp el a nih. Pathien ram neka tangka ngaina taluo hi um thei a nih. Chu chu ei Lalpa Isu Krista rongbawl lai khan um tlat el. Jerusalem temple a suksiet kha, tulai dingin thaw sien la, awm naw ti ṭhak naw ngei tiu. Jerusalem temple-a khan ram hla tak taka foreign-a inthoka Pathien hung be ding an ni leiin, chu chu foreign sum exchange-na dingin sum nawihai, tangka sumhai khan sie ni chu. A rem a remchang a ni chu. Hmun hla taka inthoka ran inthawina ding, ran a vathu amanih, ran amanih, an hung kei nawna dingin khalai hmun khan ran zuk inchawk nghal dingin, vathuhai zuk inchawk nghal dingin a sie ni chu. A rem a rem a ni chu. Nisienlakhom Pathienin, ei Lalpa Isu Kristan a rem ti ṭhak naw. An table-hai an tluk pek a. Huihruolin vuokna a siem a. Kohran khom hi sum dit taluoin Pathien poi tawk ei ti tiin lau um ve khawp el a nih. Tuta ei hril tak ang khan, ei hang en a, lam ṭhenkhat lem chu, a hausa deuhai khan ram an hung chawk a maw. Pasiehai lamhai kha intep nawng nawng a, sawng lai hun ṭhenkhethai chu an hung lakhai kha hmu ding am a nih. Chuleiin chun pasie neksawrna, mi rimsihai neksawrna hi a va nasa ta lawm lawm de aw. Ei khuo, ei veng hi, ei lamhai a sie hle a chu, khuo sunga hang lut chu ei lo hausak zie. Nakie khan saw tieng inthok chun kan hung lut a. An hriet khawp el a nih, hi lai chau naw khom. Amiruokchu ei kawtkhar bul, ei gate bul taka lam inkhawk khom siem nuom ṭhak bawk lo. Ka hausa tawl ei nia. Chuleiin chun ngaituo um ve tak chu ei nih. Hi taka, tirko, sorry, Leviticus-in a ziek hi hang suklang nawk ka nuom a. I unau, i unau a ti hi piengpui unau a ni nawh. Tangka amanih, thil amanih, a pung la naw rawh. Pathien ṭi lem rawh. A pung hnawtin i sum inpuktir ding a ni nawh. A pung hnawtin i fak laihai khom inpuktir ding a ni nawh, ti a ziek a. Hi taka i unau ti hi piengpui unauhai tiin ei ngai, ei lak leiin piengpui unauhai chu a pung umin inpuktir kher kher ngai nawh. Amiruokchu ṭawng dang tieng pang ei en chun i unauhai ti chu Israelhai, an unauhai, an hnam chipuihai tina a nih. A mak te duoi te le an um a, Israel hnam an ni phawt phawt chun chu kha ngai phawt phawt kha chu a pung umin puktir naw rawh tina a ni chu. Mi rimsihaiin doctor panna ding dam maw. Ei hnam chipui, eini hnam chi lem chu tlawm tirkal. Operation thawna ding damin, an fak ding damin, inzak takin phalam ṭawk ṭawkin ei kut an hung lut a, a pung umin ei lo sem nawk a maw. Iem a na Israelhai le ei danglamna? Israelin, Pathienin Israelhai chunga a lungsenna chungthuin iem a na ei danglamna ti hi a min ngaituotir a nih, a ngaituo seng inla. A pung uma in hnam chipuihai lai a tina a nih, i unauhai ti hi. Ṭhangpui ṭha inti deu hlekin maw, pho tam sien a insiem a. Voi khan field-a, Manipur field-a ka um lai khan, thawr an ta, ei kohranhai khan ringnawtu pakhat ka pek a, ip lo dik hril ka ti. Ana chu ka hang ṭhin khan a lo pasie khawp el a. Capital khawm kha mi pe nuom ta lo. Zuk thaw dan ding um ta lo. Kha taka dawng ka hriet dawk a ni chu. Aw, pho tam sien ei lo semhai dam hi mi harsa te te vang an lo na maw, a pung uma puk hai hi lo thei lo a. Lampui dang nei ta lo hai na pung umin an puk a ni chu ti. Voi khat kan chin lai deu ti ka ti. Bu man ding lak pho tam sien ei ti ve naw chu, mi pakhat ṭam lai, pawl tlaka thung dingin bu kan lak a. Ei zuk pek suok chu bu fai ṭha ṭek ṭawk hin an siep a, siep fai sa hi ṭhin an zuk thaw chu. Lungril a va na ti aw. Kha lungril natna, pasia lungril natna kha vana tlung hlak a ni chu. Vana tlung a ni ti. Israelhai hun khawmin Pathien lungsenna an tuok pha a ni ti. Mi rimsihai nêksawrna ei ni lai khawmin a hluor ve le an lang a nih. Chuleiin chun tangka puk tihai dam hi, kohran ṭhenkhat an ieng thaw vel dam hi chun lungsen, lungril chu a va tawk de aw, ka ngaituo tlawk tlawk hlak a nih. Mihriem mimal chu thi ran. Sumdawngtuhai chu thu ran maw, kohran dam ieng thaw dam hi chu ngaituo tham a va tling de aw. Mathai bung 25 chang 43, 45 kha ei en a. Mikhuol ka niin in mi tlungtir naw a, saruok ka niin puon in mi siltir naw a, damnaw le intang ka ni ka umin in mi kan sie naw a. Rawngbawlna hi hla tak takin rawng ei va bawl tuma chu, amiruokchu Isu Krista lawm zawng chu ei inbul khawm a lo um zing a ni naw maw? Zuk thaw thei ngai ding ei inbul khawm um zing a ni ti. Mikhuol ka niin in mi tlungtir naw a maw? Saruok ka niin in mi siltir naw a. Lamka ka um sung khan an lunglut rawn ve khawp el a, kutdawk kha maw. A voi hnina, a voi thumna kha chu ka pek ta ngai nawh. A tlawma zawng chu ka lo pek ve zie, Pathien zarin. Ṭhen chu, pakhat chu kebai pu hi mistri ka na, ka ke ka sukna hi ka sin ka thaw thei naw a ta. Le, ṭawngṭai pek ka che ka ta, ka ṭawngṭai pek a. Chu zoa chun bandage man ding ka nei naw a. Pharmacy-in an pek nuom si naw a ta. An la ka ta 100 ka pek, kan ṭawngṭai tir a. Ka en sui a. Rengkai road chena tlung ta hun tu chu a hrat ta khawp el a. A ke tuom, a ke tuom kha hriet fuk ta naw ning a tih. Chuong chu ei tuok ve tho a ni chu. Dik char chun chu Pathien zarin tulai chu chu mi ina, ei ina, harsa tak tak, harsa indik tak, pasie indik tak hung lut chun um zen zen ta ngai naw nih. An lo hausa deu a ni khawmin, kut an dawn a na na khan chu baksam an nei ti tina a ni a ti, lungril tieng am a ni baksam an nei ti tina a ni a ti. A pasie tak kher kher ve zawng chun chu mi rimsi ṭhangpui ngai naw mei ni. Chuleiin chun kha ngai kha ei lo ṭhangpui ding hai an nih. Chuleiin chun hi taka hin mikhuol ka niin in mi tlungtir naw a, saruok ka niin puon in mi siltir naw a, damnaw le intang ka niin in mi kan sie naw a, la ti ning ti. Chu pha chun anni khawmin, Lalpa, iengtik am phingṭamin amanih, dangsar amanih, mikhuolin amanih, intangnain amanih kan hmu che a, i rawng kan bawl pek naw che a, tiin an dawn a ni chu. Chun ama chun an kuomah, ti tak zetin ka hril cheu hi, hieng mi chin tak lai mi pakhat chunga in thaw naw chu ka chunga in thaw naw a nih, a ti a nih. Ei inkawl laia harsa, pasiehai, nau farahai, sil ding bil ding nei nawhai, tulai lam sil ding bil ding, thlasik thuomhnaw khawm second hand a suok ta. Ei nei tawl ta, amiruokchu a bik takin tulai a harsatna thuk tak chu naupang lekha thiem thei tak takhai, lekha inchukna ding tuition fee hi harsa deuhai ta ding ei buoina tak chu a ni ta. A nei dung deu chun hieng dam thla khat fee dam maw. Pu Chungthang um lai khan school fee, naupanghai school fee a pek ding kha nasa takin hmang pu a, thaw hlawk khawp el a, law um a. Chuleiin chun a poimaw tak zet a nih, ti tak zetin ka hril cheu hi. Hieng mi chin tak lai mi pakhat chunga in thaw naw chu ka chunga in thaw naw a nih, a mi la ti vel thei a nih. Israelhai thiltuokhai le, nakie ta inzawthai le, vawisuna ei thiltuokhai, Meitei ral lien le ei thiltuokhai khawm inhnai hle an nawm a nih ti hi hang en nawk vat inla. Roreltuhai bung 2 chang 14 en chun ziek dang deu hang pakai ta ngei ti. Chuongchun Lalpa chu Israelhai chunga a lunginsen ta a, anni tawk hlaktuhai kuta chun, anni rawk hlaktuhai kuta chun a pek ta a. Anni rawk hlaktuhai kuta chun a pek ta a. An hmelma an kawl vela umhai kuoma chun a zawr a, chuongchun An hmelmahai chu an do zo ta naw a. Meiteihai ral, ringnawtuhai ral kha hmun tam taka ei dang zo naw a, hmun tam taka ei khuo an raw, ei inhai an raw a nih. Hienga khawm hin ei la ṭhanghar thei chuong naw. A dang ei en nawk a, Jeremia bung 15 chang 13 ei en chun, in ramhai popo chun, in ramhai popoa chun, in suolhai popoa ding chun, in thuomhnaw le in rohai chu man boa ral lak sum dingin pêng ka tih. Chun in hmelma le ram in hriet ngai nawna chun fetir ka ti cheu, a ti chu. Ei hmelmahaiin ei thuomhnawhai an lak rawn dan kha rapthlak a ni maw. Ral lak sum reng reng chu a man a um ngai nawh. Inzakna ding um chuong nawh. Thuthlung Hlui khawm an lo thaw ve tho a nih. Israel khawm an lo thaw ve tho a nih. Ral lak sum. Ral lak sum lak reng reng chu rukru a ni ngai nawh. Eini an va rukru lawm lawm ei ti a, an le ral lak sum a ni ka ti. Ei thuomhnaw an lak rawn dan kha mei mei a ni naw nih. Car an raw siet rawn zet kha, ni thum, ni li vel an raw siet kha. Lamliena tuta airport road-a chun in a sip vawng a la na, khanghai popo kha tuin mihai hmu nawna dingin hmun khata an deng bum a nih. An sie bum a nih. A nasa khawp el a nih. Ei chan hin ang lien ta naw am a nih. Pathien lungsenna ei chunga tlung ven ta naw am a nih. Ka lungsen chun mei chu a sem a na, i chunga chawk kumkhuong a tih, a ti a nih. Chu chau chun naw. Deuteronomy bung 28 chang 25 ei en nawk chun, Lalpain in hmelmahai hmaa chun suktlawm a ti cheu a, anni thaw dingin lampui pakhat a suok in ta, lampui pasari tlan sing in tih, khawvel hnam tin lai chun kil tin kil tangin vak in tih. Nakie ta ei zuk Israel chanchin ei ngaithlak ang khan, eini khawm hi ei thaw ven ta naw am a nih. Ei hang do maw. Ni ruk, ni nga ni ruk vel an naw le, ni thum vel an thawk ei hang tlan siet. Lampui pasari tlan siet chau an le eini tlan siet kha chu a rapthlak a nih. Kei lam ka nuhmei ka nauhai, saw Imphal an thawkin Guwahati tieng an tlan sie a. Court a hang hawng char, exchange ei thaw char an thawk khan maw. Hmun ra India khawpui Zo hnathlakhaiin ral ṭit lei ei tlan hmang nawna um naw tin la an khel dim, sung le kawbelna dam maw. Hmar biel lai chen khawm an lo tlan sien, Mizoram an lo a tlung tawk an tam khawp el. Ei tlan sietna sak dan kha. Hi ang hi. Tuta chena kum 70, kum 80 in voi chin hai khawm indon inla, kha ang a nasa ral buoi kha hi ei history-a, Zo hnathlak history-a la um dal thei a nih. Hmun tam tak ei tlan sie a. Suktlawm a ti cheu a maw, ei tlawm nasat zie kha. Pathien zar liu liu a, hi lai kun ei man chen chu ei nang thei chau a nih. Eini hratna an sawn pal ei tih. Amos bung 12 chang 16 kha ei en chun, chu nia chun mi thilthawthei tak laia mi huoisen khawm chu saruokin tlan hmang a tih. A van dik lawm lawm de aw. Ta. Imphal-a ei lekha thiemhai, ei mi thiemhai, ei mi hrathai, ei MLA hai, ei minister hai, thilthawthei tak tak hai chen kuoma kut ruokin an tlan hmang a tih. Hieng baka indik um ta lo a, Israelhai chunga a thaw anga Pathien ei chunga thaw naw ti ruol ni lo a. Thil thaw pal an le Pathien lungsenna eini Zo hnathlakhai chunga hin a tlung ve naw am a nih. A tlung a nih tiin la ngai tiu. Insiem ṭhat nan hmang ei tiu ti hi ei nuom bek bek a nih. Chu chau chun le Amos bung 4 chang 11 ei en nawk chun, thingkang ut la suok ang in na a ti chu. Thingkang ut la suok ang tak tak ei ding a tih. In ut le lu la ei khel dawk hai ni naw, ei tak ei unauhai taksa kuo kha a rapthlak a nih. Vawisun khin a sawt deu ta maw. Modi kha ei lawm, ei lo lawm deu ta ti thu chau a nih. A lai khan chu a pastor hai khawm ei ha tapsak kil ei sie a, ei kut tum ei fun nuom ra na la nih. Ṭawngṭaina ka puong a, an hril vet hlak a. Ṭawng fawl chang um hlak a, lungsen bawk a, a lai khan chu. Kan volunteer hai khawm, ei volunteer hai khawm ṭhel ṭhak lo dingin, kap dingin ṭawngṭai tiu ka ta voi khat chu. An mi nuisan a. Na ti ban ka ti maw. En ta, thingkang ut maw. Hieng ei lak suok a. Christmas lai thingtum ei thing khat a. A kang ut hieng ei lak suok ang khan. Ei mi ruonghai, ei unauhai ei lak suok a ti. A van dik lawm lawm daw ei ni chunga khawm. An in lien lien chu chim rem rum a ta, in chin khawm chu kak hek huk bawk a ti. A dotu dingin hnam hung ngir suoktir ka ta, a ti chu Amos bung 7 chang 11 khan maw. En ta ei inhai, a chim nasat, an ro nasat. Moirang khuo khawm kha kan sawlpui veng veng bawk a, Pu Zate raw hin. Sawl tak kan nih. Mistri ni tina 50, 70 vel. Ei ni sin ei thaw hman ṭhak nan mung nuoi tu chu mung tir tu chu. Ai, lu le mong ei hriet naw. Sawl um tak a la nih. Kha tak an thawk a ni ni man hi, Pastor Dokham a kawng hi a na ṭan a. Tlangrama kan zum lei kha mani, kan sawlpui le a. A det hle chu ning a tih. An suksiet el thei naw a, JCB-in an hawt dawk a maw, Muolvaiphei khawm voi tam tak an hung a, a bikin tui ṭha pain ei bawl a ni tak a nih Moirang khuo bikin ka. A det po le an suksiet nasa a ni maw. An in lien chu chim rem rum a ta, in chin khawm chu kak hek huk bawk a ti. A dotu dingin hnam hung ngir suoktir ka ti. Vawisuna Meiteihai mi do hin ei ṭhang har naw chun chu, Meitei naw khawm Pathienin hmang raw hau. Amen. Thuhriltuhai khan ei en a, sumhai chu ruo hnunga an hung kir nawk hmain a ti a. Ṭha ka ti khawp el a, umzie nei khawp el a. Thlipuiin, ruopuiin maw fur lai mung nawt sek a. Chu hma deu chun, hieng lai chu thlipui hi hriet thei rak a naw ni chu, tlangrama chu kawlbul tieng hung thim lel lel a, upa deuhai chu thlipui le thlipui naw hriet thei na chu. A hung nim dan a thawk khan. Buk duoi a, dit tawkin inhai hung mut hawk a, mawng nuoi a. Ruo le thlipui le hung nawt nuoi hlak a ni chu. Chu chu sum hnunga chun, sum hung um nawk a, chu hnunga chun ruo hung nawk hmain a ti a nih. Hieng tawpa ei suol khawmin, hieng tawpa Pathien hremna ei tuok khawmin ei ṭhang har thei nawh. Sap ramhai hnungtawl ta ei ti a. An biekinhai an zawr a, cinema hall an chang zo ta ei ti ti hril hril a. Tukum an ṭhang har a intum. Saphai an ṭhang har a, einihai ṭhang har thei lo. Ei la inlusu zing a nih. Ei inkar ei Lalpa Isu Krista hung tlung ding a ni si a. Ṭhang har a va hun de aw. Hieng lai zingin mo neitu hung ding a ni si a maw. Mo inthuom a inthuom naw reng reng chu tuol inthim a deng dawk ding a ni si a. Annawleh Pathien nau lo ni inla hremhmun ei fe kher naw khawmin inzak tak tak a maw. Saruoka, saruoka ti kha a ṭha ka ti khawp el a, ei guide ziektu'n a hung uor a, lawm ka ti a. Saruok patling zel zul saruoka mi'n an hmu ding chu maw, inzak um deu ding a nih. Chu neka inzak tawp khawk chu um ta naw reng reng a nih. Ei Bible hung lak nal a. Ringtu Kristien vanram kai si inzak um ngil ngil khawm um thei ding a nih. Ei thupui hi Pathien hnam thlanghai, ringtuhai chunga Pathienin inring dinga a tina a nih a. Ring nawtuhai kha kawk bek bek naw nih. Ringtuhai lai a nih. Kohran piengthar intisahai laiin Pathienin eini lai thuhril thar sien lai nuom bek bek a nih. Nisa amanih, var amanih, thla amanih, arsi amanih, an inthim hmain, sumhai chu ruo hnunga hung tlung nawk hmain, ṭhang har le Pathien tieng kha kir dingin ei indit tak zet a nih. Ei chang thlang Sodom le Gomorrah khuo chu Pathienin a sukchim lai angin, nangni lai mi ṭhenkhat chu ka sukchim a. Pathien nasa takin anni lai mi ṭhenkhat chu sukchim a. Israel lai ka sukchim a. Suria ral an do kha a hmasa lem a nih a. Juda hnam a hung thaw kha, ral a lak kha, sala ṭhuoi kha a hnung lem a ni leiin, Judahai chunga a hril a nih. Nangni unauhai, in hnam chipuihai nasa takin ka sukchimit a. Thingkang ut angin lak suok ang an na. Chuleiin chun a hnuoia khan Lalpa chun a ti, chuleiin chun aw Israel, i chunga hieng ang hin ka thaw ding a nih. I chunga hi hi ka thaw ding a ni si a. A ni leiin i Pathien tuok dingin insiem zo rawh. Eini khawm ei Pathien tuok dingin insiem zo ei ta, insiem el chau ni loin Pathien lawm zawnga, saruoka ni loa, mo neitu inthuoma, inthuom ngeia, suok ṭha le ringum i thaw ṭha, i pu lawmna lut rawh, ti thei ngei dingin insiem la nuom tak zet a nih. Ngai ta, ka hung vak ding a nih. Ei Lalpa Isu Kristan Thupuong suok huna, a ziek huna, nek khan kum 2000 velin a hungna hnai lem an ta. Ka hung vak ding a nih. Mitin an thilthaw ang peia pek dingin ka lawmman ka kuoma um a ti a nih. Chu lawmman chu ei dong seng theina dingin Pathienin ei chan senga thar takin mal mi sawm pek raw se le, ka hun ka hmang zo ni raw se, ka lawm e. Vawizana thawlawm ei chawi khawm kha 5255 a ni a. Ei hmabak program tiem langna la hang nei ei tih. Zing ni 28, Pathienni tuk dar 10 le chanve. Meeting chairman Upa Lalruot Ralsun, Saikot North, thawlawm inhlantu Upa Lalsanlien, Muolbem. Hla pawl Saikot North KTP, speaker Pastor Varsanglur, Muolvaiphei. Benediction Reverend Lalramlawm, Inbun. Sun hun dar 1-a meeting chairman Upa Lalthangmawi, Moria Church, hla pawl Saikot Sub Headquarters Christian Ṭhalai Pawl, speaker Reverend Timothy Lalzuimawi, PS, benediction Reverend Lalnghillo, Muolvaiphei. Chun zan tieng kha ruoi ei ṭhe ding a ni a. Zana dar 6-a meeting chairman Upa Zalenthanga, Saikot Sub Headquarters, thawlawm inhlantu Upa L Munvel, Peniel Church, hla pawl Muolvaiphei and Moria Church KTP, speaker Reverend Zathangzing Zate, Moria Church, benediction Reverend Laldinglien, Saikot North. Chu chu hmabaka ei program a nih. Chun zinga hin ruoi ei ṭhe ding a ni leiin, vawizan chu lai hin biekin compound-a motor ei hang khal lut el a, ushers tienghai inthoka lekha ei hmu angin, zinga chu field tieng, khu lai ei tlang el a, field-a khun motor khal lut ta ngei ta, hi lai hi ruoi ṭhe vel le, chun mipui tam lem fe khawm ei beisei ta bawk leiin, inthawl lema ei siem lem theina dingin, tiin khu tieng khun ei motor hai ei khal lut ding a ni leiin, vawizan unit inkhawm ei fe ṭha rak naw khawmin mani unit senga tu lai chu WhatsApp group hai ei hmang ta a, le chun ṭhuoituhai khan ei kohran members inkhawma hung dinghai khawm an hriet thei ding khan ei tuolsung WhatsApp group-a haia parking chu two wheeler le four wheelers hai hi tieng field tienga ding a nih ti kha mani khu tin lo inhril hriet dingin ei hang inngen ni raw se. Le ei rengin ngir ei ta, inpakna hla hung ṭhuoi an ta worship team haiin. Chu zoa chun benediction Reverend Zosang Hmingthang in hung hril ding a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina, Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina, tuta le chatuonin ei renga kuoma tharin hung tlung pei raw se. Amen.